Swagat ase viewers, apni khan sai ase Hornbill TV Nagamese Express. Assam Sarkar pra Ralan area under Sector C laga disputed area belt te dangor plantation drive thakia opor Ralan area Lotha Hoho aro Yamhon area public organization pra khushi napa janaise aro itu laga activities tu joldi cease kuri kena rukhai dibole demand kuri kena ase. Itu laga opor te Hornbill TV pra Ralan area Lotha Hoho laga chairman logote kotha kurishe, ahibi sabo. Immigrants khan kuntu etia Assam state te eviction jai thaka kotha apni khan Hornbill TV te bi bishi bhag ground report dikhise. Aro ekta sensitive issue moi aji kobole goise kole Assam Nagaland border belt te thaka bishi bhag DAB area, dispute area belt koi kene bishi bhag area thaki ase. Thik eneka area tu Assam phale bi ase, Nagaland phale bi ase. Aro olop din age te Ralan area Lotha Hoho pora ekta letter dise, aro etu already media platform khan te telecast hoise. Aro etu letter te etu DAB area te etia Assam government aro Nagaland government kineka etu olop din age te Uriamghat, Bidyapur aro etu nearby border belt te thaka illegal immigrants khan illegally occupy kuri kene thaka karne duita state administration mili kene joint eviction ja la khobor already janise. Aro etia mokhan ase Yampha te, kuntu executive khan etia Hornbill TV logote connect hobo, takhan nijor introduce and nijor koa piche te aji laga topic upor te explanation kuribole ase. Aro aji laga topic ki ase koile Assam area, Assam te etia kuntu eviction jai ase, aru DAB area te Assam te eviction ja pisot jeneka Assam laga dynamic leader Himanta Biswa Sarma pra poila Rengma Reserve Forest keneka thakise, itu he Rengma Forest te convert koribo koi kene plantation shuru hoise. Hoile bi itu DAB area te according to Assam government border kuntu understanding kori kene ekta status quo maintain kori kene poila pra bohi thakise. Hoile bi status quo maintain kori kene thakile bi etia duita state laga understanding nohoa age te DAB area te plantation drive ja tu takhan ekta objection ase aro takhan ke moi direct hudi sabo. To sir, aji mokhan apni khan la kuntu already letter apni khan dise. To etia apni khan laga basic appeal tu ki ase? Apni introduce di kene ekbar Hornbill TV la viewers ke janai. Thank you, Hornbill TV. Man dukh pai na bina na para khushi paise. Actually, issue tu enaka ase. Ami khan la illegal immigrants in the DAB area eviction kuribo koise. Hoise. Etu tu mohan bi khushi pai na support bi kurise. Public pra iman cooperation dise, iman support dise. Aro etu tu joint eviction thakise. Ena kurina mohan bi support, full cooperation dise. Ena kurina aha tu etia aro plantation shuru hoise, fencing shuru hoise. Etu pra 1972, 1979, 1985 agreement hisab te tu status quo maintain kuribo lage. Whereas etia koi kuri kena jai thaka tu plantation drive aro etu fencing lagai na jai thaka tu etu status quo tu maintain nokuri na ase. Etu pra mohan etu khushi napai. Etu pra mohan koa tu DAB area ase, disputed area belt koi. Etu pra, etu tu Nagaland government pra bi involve kuribo lage, Assam government pra bi involve kuribo lage. Ekta one sided unilateral decision lui kena plantation drive jai thaka tu, etu tu mohan karne etu khushi nai. Etu pra mohan government ke appeal kuri ase, aro mohan honorable CM of Assam pra bi tai iman press conference bi iman de, tai iman mohan sob karne ase koi lebi, etia mohan la Nagaland government tu eko involvement nai. Etu pra mohan etu khushi nai. Na hoisile tu mohan press release bi dise, aro mohan addressing to the honorable CM through proportional mohan bi memorandum bi pathai na ase, honorable CM to Nagaland through proportional mohan etu bi pathai na ase. To mohan khushi napa tu etu khali Assam government side pra unilateral decision lui kena etu kuru nadibi. Kyo na etu tu DAB area ase, mohan la mati bi ase, aro in fact, going back to the history, DAB area te, ami khan etia Ralan area, mohan la jurisdiction, ami khan koile toh since 1963 to up to Uriamghat, in fact, up to Sarupathar. Sarupathar te railway track te mohan cross kurisile toh mohan tahan ke tax dibo, tahan railway track cross kurina ahisile toh mohan ke tax dibo, eneka history bi ase. Ena kurina mohan boundary thakise asol toh. Hoilebi illegal immigrants, moi age te koa nishina, the Assam government brought all these illegal immigrants to infiltrate in the DAB areas. Aru aji tu tahan pra khitai ase tahan ke. To ena kurina tu Mon kumun ja to ena hoisile to thik ase, khetaise, illegal ase, Bangladeshi koi. To khetaise, hoise, khushi paise, hoile bi etu to Assam ekla para mohan la mati ase, etu tahan claim nokuribo lage. Kiya mohan, etu to mohan la traditional ancestral boundary khan ase, aro mohan la land khan bi ase. Mohan Naga manu la, Naga Lotha khan. Etu para enaka na kurna cha to mohan bi etu to khushi nai, etu para mohan press release te dia nishina. Etu to Nagaland government bi step in kuribi. Nohole to mohan to etu to ekdum monjur nai. Aro ena hoisile to etu continue hoisile to plantation drive aro etu fencing khan shuru hoisile to there will be consequences. Etu to sida sidi koi dia ase. Etu para mohan Nagaland government ke eman appeal kuri ase. Etu to sai dibi. Aro mohan appeal te to Assam government para kiman additional force pothai ase, mohan Nagaland government bi pothaibi. Na situation to etu appeal kuri ase. Moi age te introduce kuribole pahorise. Moi la naam C S Obang ase, Chairman Ralhan Area Lotha Hoho. Moi to Yampa chairman ase, aro Ralhan Area Hoho laga executive member ase. Aro thank you, Hornbill TV. Apni khan eman dukh kuri kena yate ami khan nimite aha para bishi thanks di ase. Aro specially etia Ralhan Area Hoho para koa nishina, chairman para koa nishina, ami khan tu deep area te thake. Hoi, Assam Nagaland joint eviction koi kena eviction kurise. Hoile bi etia tu saile tu joint eviction nohoi. Etu para Nagaland government bi morom para joint eviction koise koile tu plantation drive kora time te hoile bi aro boundary fencing laga time te hoile bi takhan bi ahi kena thakibo lage, aro nohole se koile tu etu plantation drive tu nokuribo lage. Khali Assam government khan ke tu kuribo nidibo lage. Aro etu ami khan Ralhan area public aro ami khan Yapo khan hoile bi ami khan para bi etu tu khushi nai. Etu para state government etu morom para ami khan appeal kuri ase. Etu takhan bi ahi kena joint plantation te involve kurile bhal ase koi kena etu janai di ase. Bishi asurit aro afsos khobor jani paise, Guwahati Medical College and Hospital te 15 days laga newborn baby ke neonatal NICU te admit kuria Monday phujur te murishe. Report pa hisab te Smita Deka laga bacha ke jaundice treatment nimite GMCH te anishe, hoile bi bacha tu phototherapy bed te thakia kuri kena murishe koi kena jankari paishe. GMCH Principal Dr. Achu Chandra pra koishe ki routine check jai thaka homoi staff pra duita infant tu tai khan laga bisan pra giri kena thakishe aro itu dikhia logotai joldi medical intervention kurishe, hoile bi bacha ke bachawole para nai. Itu mamla opor te inquiry kuri ase aro report pa piche te strict action lubo koi kena hospital authority pra assured kurishe. So there was an accident in the morning today, in the early morning, around 5, 5:30. So a baby who was born on 15th of August and was admitted in our hospital, and he was not discharged because he has got some infection, and he developed jaundice. So he was transferred to the baby room in the evening for the phototherapy. And unfortunately, in the morning, he fell down from the phototherapy machine, and he succumbed to this injury. And now we have initiated an inquiry. So how it could happen, because it is the first incident I have ever been seen or reported from our baby room. We are having around almost 700 to 800 admission in the baby room per month, but such type of incidents never happened in our hospital. So why it is happening? So definitely we will how to prevent it not from occurring from the future. We are taking precautionary measures as well as how it happened. If someone was guilty of negligence or some defect, so definitely we will take action accordingly. 15 तारीख को यहाँ पर हुआ था जीएमसीएच में। तो होने के बाद 15 तारीख को बेबी हुआ, उसका वेट था 3 किलो 800, 3 केजी 800 था उसका वेट। तो कल अचानक डॉक्टर ने बोला कि आपका बेबी का एक इन्फेक्शन है, तो आईसीयू में एडमिट करना पड़ेगा। तो भैया ने बोला कि ठीक है, आप लोग को जैसा अच्छा लगे आप लोग एडमिट कर दीजिए। तो एडमिट करने के बाद कल शाम को, एग्जैक्टली टाइम मेरे को मालूम नहीं, फिर भी 4:30 बजे के बीच में एडमिट किया था। उसके बाद आज सुबह जब उसने देखने के लिए गया तो बेबी डॉक्टर ने बोला बेबी थोड़ा क्रिटिकल है। तो उसके जानने के बाद मालूम चला कि बेबी कल रात आईसीयू के बेड से गिर गया। तो तीन बेबी था उसमें, एक बेड में तीनों बेबी गिरा है। एक का थोड़ा चेस्ट में उसको दर्द हुआ और एक का मुझे मालूम नहीं। और हमारा जो बेबी था वो थोड़ा ऑक्सीजन पाइप से लटका हुआ था। 5 बजे जब हमने रात भर बेबी को देखा नहीं, तो 5 बजे भैया ने बेबी को देखने के लिए गया और कुछ नर्स वगैरह कुछ अगर मांगेगा तो वो पूछने के लिए गया था। उस टाइम देखा कि आईसीयू के सामने बहुत आदमी भीड़ मचा के रखा था। तो भैया ने पूछा क्या हुआ, तो बोला कि अंदर एक एक्सीडेंट हुआ है। तो ऐसे मालूम पड़ा, जब हमने देखने गया वो विक्टिम हम लोग का ही बेबी। प्रिंसिपल ने एक मजाक कुछ बात बोला कि वो एक नॉर्मल एक्सीडेंट था। तो नॉर्मल एक्सीडेंट दिखाने के लिए वो लोग और उनके टीम को बचाने के लिए एक साजिश बना रहा है वो लोग। और हम इस अधीक्षक की बात से हम लोग आश्वस्त नहीं हैं। हम उचित मांग किया है और आप लोग के ज़रिए हम चीफ मिनिस्टर और हेल्थ मिनिस्टर को ये बताना चाहते हैं कि हम लोग को न्याय दीजिए और हम लोग के साथ साथ दूसरा जितना बेबी उधर है, सब अभिभावक, सब गार्जियन आज आतंक में हैं। तो सबको आश्वस्त करने के लिए एक उचित न्याय हम मांग रहे हैं। তাৰমানে গাখীৰ দিব গৈছিলোঁ, গাখীৰ দিব যোৱা সময়ত শুনিছোঁ যে মানে চাৰিটা পোৱালি একেলগে ৰাখিছে। ক'ত ৰাখিছে? মানে এই বক্সৰ ভিতৰত যে ৰাখে আইচিইউত, তাতে ৰাখিছে। ৰাখি কেনে এজন বোলে ডিঙি লটকি আছিলে আৰু এজনৰ মানে মাথা, তিনিজনৰ মানে এইবিলাক মানে হেৰি হৈছে, শ্বট লাগিছে যে মাথা থুমুকা থুমুকি দিছে, মানে বক্সটো বন্ধ কৰোঁতে চাগে লাগিছে। চাৰিটা পোৱালি আছিলে, ভৰি চিঙা চিঙিতে লাগিছে ন, সেইবিলাকৰ কাৰণে হ'ব পাৰে চাগে। কিন্তু এই ৰাতি ডক্টৰৰ দোষ নাই দে। এতিয়া চাব লাগে, আমাৰ যোনটো ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকে চাই, সিহঁতে চাব লাগে, হয়নে নহয় কওক? হে, এই শিশুবিলাক এই 9 মাহ 10 দিন পেটত ৰাখি কাৰণে যে চাব, সেইবিলাক যে চাব, 9 দিন 10 দিন পেটত ৰাখি কাৰণে সিহঁতে পেটত লৈ কাৰণে থাকিব, এই কাটা খাব, চিলাই চিজাৰিং কৰিব, এই পোৱালিবিলাক যদি কিবা হয়, সেইবিলাক ৰিস্ক সিহঁতে ল'ব জানো? কেইজন শিশু এতিয়া মানে? এতিয়া বৰ্তমান চাৰিজন, কিন্তু এটাতো নাই বুলি শুনিছো। এজন ঢুকাইছে। নাই বুলি শুনিছো, এতিয়া হয়নে নহয় সেইটো আমি মানে পুৰা ডিটেইলত ক'ব। Zunheboto Green Club pra Department of Legal Metrology and Consumer Protection Department, Nagaland logo mili kena ek din karne Consumer Protection and Rights laga opor te awareness program rakhishe Zunheboto Government College te. Etu laga program te Advocate Tovi Z Yepthomi pra resource person kuri di kena students khan ke Consumer Protection Act 1986 aro 2019 Amendment Act under te consumer rights tu janai dishe. Yeptho pra students khan ke alert thaki kena consumer rights tu bachabole karne nijor laga knowledge tu wise aro utilize kuribole encourage kurishe. Eneka hoi kena consumer redress laga khilaf complaint tu kineka aro kun logote kuribole lage etu bi janaishe. Program te Green Club President Tavinto K Sumi pra session tu chaired kuri dishe aro eneka hoi kena club pra Government College ke dhanyabad dishe eneka program lubole dia nimite. Assam laga Golaghat district te thaka Rengma Reserve Forest te Assam government pra aji bi aro eviction drive shuru kuri dishe. Kute 2500 bighas nishina mati sapha kuribole ase. District administration pra etu kam kuribole nimite arrangement sob kuri kena punchi jaishe. Age din khan te Uraimghat area te bishi eviction drive jaishe. Kute pra 10,000 bigha nishina forest land sapha kuri dishe encroachment kuria khan logo pra. Etu homoi paishe ki jungle khan te manu bishi kanun laga khilaf ghor khan banai kena thaki ase. Sunday din te bi Biswanath district laga administration pra eviction drive jaishe. Etia tak Assam government pra sarkari jungle mati laga 1.29 lakh bigha sapha kuri dishe. Etu khan laga age te bi Rengma Reserve Forest te first phase te bishi eviction kuri dishe koi kena jankari paishe. National Democratic Alliance pra Sunday te janaishe ki Maharashtra Governor CP Radhakrishnan ke tai khan lobole thaka Vice Presidential election karne candidate dhalibole chuni loishe. Etu jankari toh Bharatiya Janata Party National President JP Nadda tai khan pra press conference ekta te dishe. Tai khan Delhi te Parliamentary Board meeting lua piche. Chandrapuram Ponnusamy Radhakrishnan etia Maharashtra laga 24th governor ase. Tai ke age te Jharkhand laga governor bi thakishe aro Telangana aro Puducherry laga bi additional charge loi kena thakishe. Radhakrishnan ke Coimbatore pra Lok Sabha te dui bar chunishe aro age te Tamil Nadu BJP state president bi bukishe. Vice President election toh September 9 te lobole ase koi kena jankari paishe. उपराष्ट्रपति पद का एनडीए की तरफ से उम्मीदवार बनाया गया है। ये बहुत ही खुशी की बात है। हमारी पार्टी जनता दल यूनाइटेड इसका स्वागत करती है, उनको शुभकामना और बधाई देती है। और पिछड़े समाज से आते हैं, दक्षिण भारत से आते हैं, तो समावेशी विकास, सामाजिक न्याय, इस सब के प्रति जो प्रतिबद्धता एनडीए की है, वो दर्शाता है। और बिल्कुल welcome step है, हमारी पार्टी स्वागत करती है उनकी। Chief Election Commissioner of India pra Sunday te Congress leader Rahul Gandhi pra ilzam laga vote chori laga mana kuri kena tai ke affidavit ekta sign kuri kena dibi, nohoile maaf mangibi koise. CEC pra etu ilzam khan India Constitution ke insult ase koise. Rahul Gandhi pra August 7 te press conference lui kena koise ki 1,00,250 votes chori hoise, kude duplicate voters, invalid addresses aro ekta jaga pra registration bishi thaka koise. Rahul Gandhi pra dikhaise Mahadevpura te thaka address ekta te 80 manu register kuri kena thakise. सबसे बड़ी मतदाता सूची हमारे पास है, लगभग 90 करोड़ से 100 करोड़ के बीच में। सबसे बड़ी मतदाता सूची, सबसे बड़े चुनाव कर्मियों की फौज, सबसे ज्यादा मतदान करने वाले लोगों की संख्या, और इन सब के समक्ष, सारे मीडिया के समक्ष ये कहना कि अगर मतदाता सूची में आपका नाम एक बार और है तो आपने दो बार मतदान किया होगा और कानूनी अपराध किया होगा, और मेरे सारे मतदाताओं को अपराधी बनाना और चुनाव आयोग शांत रहे, संभव नहीं। हलफनामा देना होगा या देश से माफी मांगनी होगी, तीसरा विकल्प नहीं है। आपके माध्यम से मैं ये भी कहना चाहता हूं, अगर 7 दिन में हलफनामा नहीं मिला तो इसका अर्थ ये सारे आरोप निराधार हैं और हमारे मतदाताओं को ये कहना कि वो फर्जी हैं, इसके ऊपर जो भी इस व्यक्ति बात को बोल रहा है उसको माफी मांगनी चाहिए। महाराष्ट्र में वोटर लिस्ट बढ़ी। समय रहते जब ड्राफ्ट सूची थी तो दावे और आपत्ति क्यों नहीं जमा कराए गए? जब रिजल्ट निकल आया तब याद आया कि ये गलत था और एक भी मतदाता का नाम सबूत सहित आज तक chief electoral officer Maharashtra को नहीं मिला। चुनाव हुए 8 महीने हो गए। महाराष्ट्र में क्यों नहीं उच्चतम न्यायालय में चुनावी याचिका दायर की गई? फिर एक बात यह कही गई कि आखिरी घंटे में इतना मतदान कैसे? चुनाव आयोग ने जवाब दिया था और आप सबने लिखा भी था कि अगर 10 घंटे मतदान होता है तो हर घंटे 10% का औसत होता है। आखिरी घंटे में 10% से कम मतदान हुआ। तो ये बात कैसे कही जा रही है? ऐसा नहीं होता कि किसी भी बात को अगर आप 10 बार बोलते रहें, 20 बार बोलते रहें तो सच हो जाए। सच सच होता है और सूरज पूरब में ही उगता है, किसी के कहने से पश्चिम में। AVECI pra etu kotha kobole enika din chunishe, ketia Rahul Gandhi pra tai laga 1300 kilometer voter adhikar yatra shuru kurishe. ECI pra aro political party khan ke draft list te galti paile September 1 laga age tai khan ke janai dibi koishe. समय रहते जब draft सूची थी तो दावे और आपत्ति क्यों नहीं जमा कराए गए? जब रिजल्ट निकल आया तब याद आया कि ये गलत था और एक भी मतदाता का नाम सबूत सहित आज तक chief electoral officer Maharashtra को नहीं मिला। चुनाव हुए 8 महीने हो गए। महाराष्ट्र में क्यों नहीं उच्चतम न्यायालय में चुनावी याचिका दायर की गई? फिर एक बात यह कही गई कि आखिरी घंटे में इतना मतदान कैसे? चुनाव आयोग ने जवाब दिया था और आप सबने लिखा भी था कि अगर 10 घंटे मतदान होता है तो हर घंटे 10% का औसत होता है। आखिरी घंटे में 10% से कम मतदान हुआ। तो ये बात कैसे कही जा रही है? ऐसा नहीं होता कि किसी भी बात को अगर आप 10 बार बोलते रहें, 20 बार बोलते रहें तो सच हो जाए। सच सच होता है और सूरज पूरब में ही उगता है, किसी के कहने से पश्चिम में नहीं उगा। Etia karne iman he, alak khobor khan karne sai thakibi Hornbill TV.